Turabandanya n'amakuru twateguriye. Ishirahamwe Fondation Femido Shabagi hari intumbero yo guteza imbere imico n'akaranga vy'u Burundi, ryavutse kwa 28 Ntwarante, ngo riramaze kurangura ibitari bike, nk'uko uregwa Solange asanzwe ajeje kumenyesha amakuru muri iryo shirahamwe abivuga, abimaze kurangurwa n'iryo shirahamwe. Nk'uko mwabibonye mu makete twarungitse mu ntara zitandukanye, barya n'abantu twashizeho bagiye guserukira fondasiyo yacu mu ntara zose z'igihugu, kugira ngo bashobore gushika aho urwego rukuru rutari kurashika mwa kino gihe cyo dufite ibindi bintu turiko turakora. Ziriya nzego twashizeho bagiye gukora mu bijanye no kwegeranya ba baririmbyi, bya bikorwa byabo, kugira ngo bishobore kuja muri ca gitabo Encyclopédie de la musique burundaise, kazinduzi tuzoshiramo umuziki w'abaririmbyi bose bo mu Burundi. Hanyuma bongere banafashe no ku bijanye no gufasha abantu aho nikora, kugira ngo ihangiro twihaye n'ibikorwa twihaye gushikako bishobore gukorwa mu mwanya mutoya. Ibikorwa byihutirwa, nk'uko barya abantu twabashizeho ngo baje ku kivi, ubu hari igikorwa bariko barakora twabatumye ku kijanye na aide humanitaire byo gufasha abantu aho nikora. Hariho mama wa Canfami Ingozi bagiye kuraba kugira ngo barabe inzu yo kungena imeze, hama twe muri fondasiyo, nk'uko twabyihaye ihangiro, turaba ico twoshobora kumukorera. Ico ni ikintu twibaza yuko mu minsi mike tuzoshobora gukora. Hanyuma turategekanya no kugira inama ikomeye, inama izohuza abari mu ntara zose, abari ino, abari Bujumbura. Nibaza ko ubutumire twatanguye kububaha itariki 7 z'ukwezi kw'indwi. Tuzobahamagara rero kugira baze kuri bureau ya siège ya fondasiyo yacu isanzwe iri mu Gihosha, kugira ngo baze dushobore kuvugana, dutangire imigambi hamwe, kuko twe twihaye intumbero y'uko ibyo dukora biva muri bo. Baratubarira ati dukore uku bivanye n'intumbero twihaye, hama tugakurikiza ibyabo banywanyi dufite bari mu ntara boshobora kudutereramwo, maze tukaja ku kivi hamwe dukora ibyo turiko turumvikana. Ishirahamwe Fondation Femido Jabba ngo rikazotanguza ibikorwa vyaryo ku mugaragaro no kugirisha inama abariserukira mu ntara zose zigize igihugu c'u Burundi ku wa 7 Mukakaro umwaka turimo.